Abavyeyi banyise Kobako, hanyuma kazirano y'ubukirisu bw'agasukari. Icya mbere, nagomba gushima icyo umukuru wa CENI yavuze, aduha amajambo meza aryoshe cyane. Mu gifaransa harimo umwibutsa bavuga bati: "Il vaut mieux affaire à Dieu qu'à ses anges." Kubera kuko uciye ku bamarayika bashobora guca imvongano ntushike no mu ijuru, mugabo ushoboye gushikira Uhoraho aca amenya aho agutumbereza iburyo canke ibubamfu ingene wigenjeje kw'isi. Ico ni ica mbere. Nyakubahwa mukuru wa CENI, kugira Imana, ngira ngo ushobora no kubivuga ngo bacumuye kuri umugenzi. 93 twari kumwe kandi byageze neza. Bijya mwavuze ntacyo nongeramo. Inderetsi rero muze muzorohereze nk'uko na twebwe tuzozorohereza. Umwigisha kandi nzobibigisha bitarenze ejo, nzoba ndi muri permanence quelque part aho nzovuga uko nyene mubivuze. Naravuze ejo bundi kugarama nti hariho abantu bafise ubukerebutsi batatumwe kumbure n'abategetsi, aba bantu bo mu nzego zo hasi, excès de zèle mu gifaransa. Abasitanteri bigira utugirwamana, les roitelets. Iyo n'icubahiro nyakwigendera Melchior Ndadaye yavuze ati: "Bajya kuba abasitanteri, nimworohereze inzira guhemuka, kuko nibo guca babasubirira." Kandi mu byaciye bigenda rero, bafise intérêt yuko bafata neza abantu bacu, kuko nibo buca babasubirira. Niko bimeze. Il n'y a pas de pouvoir éternel. J'emprunte votre expression, monsieur le président, wavuze uti ntaco uza ngo dans 100 ans ko haza uwundi mugambo usubira ubutegetsi. Ni bimwe ahereye kuvuga perezida wa PDR: "Le langage, source de malentendus." Ni c'est l'expression. Twirinde rero mu byo tuvuga kugira akantu kugira ati ntimusubire. C'est une façon de décourager. Cyane uyu mugenzi wanjye w'umutwa yavuze ati: "Mbega hamwe hoba hari abatwara ubu bizogenda gute?" Twebwe hazaba harimo twakazi intara ya Bujumbura. Narabajije ico kibazo, sinacishura. Mbega ko mwipanze mu mashirahamwe yanyu, uwo muntu agatorwa, bizoca bigenda gute? Ntimuzoca kuvuga ngo byose biteza guca mu mashyirahamwe y'iwacu, ukabona aratowe, ejo si umusore kuja gutora, ni twebwe azoca pasa. Ce n'est pas chez vous. Ico gituma navuze nti tonda ku ntonde z'abandi, kandi hariho n'umusenyeri yabivuze igihe mwatanguza ibikorwa, nyakubahwa. Hanyuma n'ukuri twe turashobora gukurikirana mu gihugu barya baronse ubutegetsi, uburenganzira tacite, bama bambaye impuzu z'imirambo, ejo tukazambara ntibazoze kuniganira mu jiji urubyironza n'ahandi. Ni bibi cyane. Hariho abantu bari muri FDL kampaye duhendanye. Niho nagomba guhereza nti ubwo rurimi muriko muravuga mu kwigisha ba CEPI ibiza kuvuga ngo umufashoni ngo mbega iby'ibikorwa rusange, ibikorwa rusange si iby'igihugu n'iby'umuganda, kuko ndabizi. Tanga reçu y'iyarara. Iyarara ni iry'umuganga canke ni iry'ukaritsiye we wubamo? Utubwirwamana, iyo administration turashobora kuyibigisha, mubahugure. Hamwe hoba hari ubushikiranganji canke ubuserukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, yibutse barya basitanteri, na twebwe tuzobibibutsa ko buca basubirirwa n'abasitanteri bari bwa mu biganza. Uzogira Imana, mugabo ntihazoba induru. Kandi ururimi muvuga ni rwiza, mugabo hariho akarimi keza gacisha inka ku kiraro. Murakoze. Kuba ko yasabye korohereza, ego, ico tuzogikora. Ba musitanteri, abashefu, abakuru b'imitumba bagorana, nukuri nibaza ko bose bavyumvise, inyishu tuzozitorera hamwe.